Сенарлы көргіжілер, көн эфирді асық чоқты зығы программы. Студияна паршаны Альберт Колымаев. Хакас жоның культурызын келедіріне, уға салымны қозы мечелер, хакас көк келегілерін ечеткен ұстар. Аны сұфтанды пүйін пятницы күн, біз көн эфирні оларға, чардырға сақыстық біз. Бұл сұфтығының пістің студияда алжы болчалар. Ең бастап танықты өзбекстанның саблық артисті, Россияның пазы хакас, Хакасияның саблық артизін Евгений Лукбашев изенер. Пазы чон ұстары Сергей Чарковның, Петр Тапоев изенер. Алқыс болсын сілерге бүйнектен псері алып келіп ұлғынның үшін. Чоқты пасыр алынды біз қаты. Бұқ айланша біз пістен күн эфир студияның телефоны чебіргекке, чебіргі біз 17, анаңар псері сұғдырып, ал жыларға сұрғырлар берерге оңдай бар. Пазы пістен программы біз, пазоқлы танықтып шабыз. Хакас республиканы национальны пазы территориальны политика жа министерствының сұқтанды сұқша. Салғын кейбір хостыры, пістен саблығы артизы біз Евгений Лукбашев, бұл неделеді Бұл неделі дылайланды, ұрық-чорықтың анағары сұрынс болыр аның қайдар жүрдір, қайдығы пазоқ фестивальді ба, алай пайрымды айрылыс келдір. Шарт беріңір? Мен қатауық қазақ жерінде бар келдім, Қазақстанды. Әнді чорықтың бірай екі неделіға жүрдім. Бұл жыл олығы чылдозы ертірілгін бұл 550 жыл қазақ шері түстілігіне шардылғын. 550 жыл мұның алынды екі қан олардың Жәнібек, Пазы, Керей қазақ шерін түстілігіндер. Но мен парып сұрам, аны алынды, но мысырын болған, но аны алынды олардың аймақ басқа беде ротыр болғанлар же, аймақы алынды бірі шүрті жыңдар. Олық болғана Туркестан, Тамерлан, анары, олардың аңды бұ өзбек, шон бұрай, бұ қырғыз, шон дегі қазы, бұрай қады шүрті жыңдар. Бір жон бұл шүрттанлар, а бұл қазақ бұл 550 жыл алынды түстіп тірлер. Евгений Александрович, сілер андары қайдығы программа бар қазыр. Олардың сұрыныстары қостыр ба, алай постарың кемінеп алғыз, кемінеп апар қазыр ба? Олар постары дейінер, олардың мұнда керігі бір жіддеген әділші. Анары оларға керік шатқын үнін іспілігі. Жоғыт қақас жоғыны шатқын қайлып қалған біздің түй инструмент түшілер. Сырбырай аның неме өйінің мұның алынды біздің бұрынғылар ұсқа ойынан артысылғызыр. Сертіп, өнері ғай жүй. Базы шатқын қостыр қайлып. Мен болғам пірлі жерден емес. Ам өйін ғорықта дұлам астына Алматыда. Мен болғам Актюбинске шазды. Қады олардың біз мұнда қайлып шөз, қыры көріміз шазып шөз. Олардың аңды көріген сының бірдемі тағыларда көрімен де оттандығы шазды толдыры келсікін. Пазы қадегі верблюдтерден, тибілдер ескін олардар зақшым. Қайды қайды олы керек ке? Чатқаның өні қазақ жерінді қайды істілші? Чөпсіншелер бі, үйгіреншелер бі, тартылшелер бі, алай чөпсіқ білтікше боларға? Бұл немі, әдегі, екінші, мен екі фестивалі болғым аңды. Екінші фестивалі ол Тарас ғорытта тозылған. И аңды сені кесінді, аңды аймақ басқы жерлерін келігін артистер, музыканттар. Олар аны көріп жатқанға мұрсыншелер. Апсы тігі көргі жерлерге аңдасығар бейжілер. Аңды бірай ибір полиция тұшынды, прайзанды фотографиры тұлығы сақтышылар. Нәр, мен көзін анды музыканттардың, артистердің жоқсы келсіскен. Но олар денір, бұл қазақ шерінің көп артист болған, олар түші қадық, сырдың ұлғыларын амға жеттері түші артысығын жатқан инструменті же, мұрсышылар. Олардың бұл дамбырат үшін инструмент оға пүйсіксенді тұршы. Олар ғана үйде қайлып сағаныр. Олардың постарының бұл көгілері біз мұң олар өлшіп сағаныр. Традиционы көгілері тегі же.
мыналындағы 18-19 вектегі олар анамында толты шылар. Янар олар бұл тархын оға олулы шылар, алындар апар шылар дегі. Алқыс болсын. Айлын мызалар амды, шатқан заралар көнізінің. Көріңір, бұнды жоқ апарды, Евген Арсанды жоқ деді, қазақтар, дамбыраны қайрылып қалғанар жа. Біз шатқаны қайрылып қалғыстан, ары бізді Хакасияны таңмалып, тұрып шатқан біздің көктегіріп сия. Қайдығы біздің ұстыр қалып барғанар жа, көмесі историяғанан дәрелінізе. Базы біздің бұл шатқан едір кейбір бар ба? Сергей Трофимовичлер деген сұрғы болар неке ол. Олған ма кейбір ол? Алы есілер ол керекті постарын алынжа, пастазырлы, посоң дейінжа? Я, ол болған кейбір. 90 жыларда мен, немазар, чөрп алар, чөрп нема көрігім, көп-көп аймақ басқа жетқандар. От, амға тұста мен ечем, 7-9-12-14 қылығы жетқандар. Мандық жетқандар. А нема, и ғади дерге мен олардың ұзуны же, ну, бірге етсілгім. Жеті қылық ол мандық, 9 қылық ол көмес ұзун арық, жалбық арық. Педи ол бар еді жетқаның же. А бұстың көбізі болған чүрт қылық көрігім нема, аның 6, 7 қылық, 9 қылық тоже болған нема. Ну, аймах четкандар. А на гар чух черга гирек, что у четкан не мы чутан чунды. Чунды галган, чуннын устары иткандар ана. Ема. И галган же кем иткан, ну, мина на хат тугасхам, из Казар был вас по Ипеков, Григорий Васильевич, я вот анам, он чурт хылых четхан волган, и анам нема ходил и целган. Ну, анда нема, традиционный звукаря был не махалган, и еще хуза и целган хлыр. Хуза хлыр, ну, анда, ана, тенгнастрылза, и нема, анда, в партии нема, юс октавага и целган. Ам, вот, он тюрт хлых, немага, ул нема, мин пар полбинжи мандар. Ам, и дега, ну, манда суровщила, хай брегаздар, он алты и целага, а мин захчим он тюрт хл, ул тетче. Үс октава, анда нема, и ойны, анда строй ул халқын пыстың нема традиционный. Ну, амға вот тұсты, юрнема стылы, ул сақысқа кіргін, что ул нема, ходит дега, что ул нема, ул чарапши ул піске. Піске кейстір, я. Кейстір, тұзылындағы, я. Аның артық сақ жерне... Керек шоу? Чоқ-чоқ. Керек ма? Амға түсті, я, чарап, чече, я, шоп, аның түзілдіңіға. Мұнды маға оғадың қынығы, көрчепсілер істестерізер, үнітің науқы сарына қадеп істің кенелі, я, істес пасқан, басқа да бістің ученелер істес фольклорды пасып, сілер едек чатқан істестезер. Сілер істескізер чатқының адын, ол чадығын ма? Алай чатқын. Ол қайдық сөздері бол жа, қайды ұрты әдер керек сөзпес жа, сынында жа. Сілер ол сұрға қайық салғызыр, пазы қайдық да неме бар ба? Қайдық да мұндық істезік паспазлық ба? Қайдық ұзыны болығы керек, қайды қылыр тартылығы керек, қайды қылыр болығы керек. Біздің мұнда гитарының струналар бар шын зая, қылы бар шы. Ат қайды тартылған жа, пазы Олар қайды істілгенір. Вот аны жетіріп іске шарды бұзаңыр. Ең бастап, ады, қайды адылған, қызлар адығыланыр жа. Ұрты болыр ба, сабы болыр ба. Базы ол қайды ділген. Вот күміс аны шарды беріңір. Я, вот, ну, нема, чонда қалған нема, кепчоқ тармандақ нема, жетқанның ары, мұның алында үс қылық, екі қылық олғын жетқан, иділген нема қыларының атқыларының жейді. Ну, амға тұста ол бұрайды нема тимір құлығын, тимір. Тимір ол ема ғади ученыла челір, что ол нема кем нема аседілі шүтіпсе, чон олардың тимір бұл партия, а нема кем шүтіпсе ол, ну... Малдот шүтіпсе, кесірсе? Кесірсе, я олардың нема
У техника замен захчем был вообще магатан, а сесть стал гам нема, вину, ты мус пасха, пасха. Нагар, а андах сах спар и целого нема, ну, тох скип еще она. Пальцы, мин сурубин прежде пошел вас манан. Слер хайди чизер, слер дан алонже мастерской парбе, алой киригилер парбе, слер дан уличенже. Алой слер холузуногна прайкирт чизер, шапсах чизербе. Анны чарт беріңір, қайды тұқы чезірсілер, қайды сілері бұл чатқынырды же, көретіп сұғар чезір бістің? Ну, менің мастерской бар нема, анда тұрып елдір болғым, участықта, в Ребянкада анда нема. Конечно, пастап нема да доғын, музыкальный колледжді, но анда нема условия хомай, нағары андара парпысқан нема. Ну, анда брайам, бістің... Амжа прай нема бар, станок тарбар нема бар, ну, станок тарбар да болза нема, ну, инструмент тар көбезе чепс хулдың идлгін нема, хулдың. Ул, он четхан ицца кислеп чем, от пергін можна кислига, анан екі жил доғынна, чтоб хулдың жанды. Тоқ спрай холдың бары. Мені қос фильмнер көрігі ұлақ жатқан кізім. Анды Стардиварийның ары, культурның ары келді жа. Ол қаде түлдің түлге олар аны етіп жа, ол скрипкілер ечіңдер жа. Ол анды жоқтан. Сілер сағы жезір түп жа скрипкіні олың әйлі едергі бі. Аның түп жа ағызын табыларға керек. Ол ағызды ұрты чазып құрды боларға керек. Сыр түп жа. Сырын ұғатың анды көп, аны пілергі керекші қайгейдергі, аны арылыстыр, аймақ басқа сырыларды жа. Күйін аның ары бірде скрипкі күйін емес бүші, болған еділген скрипкі түпші, амда аның арда ол телек әйге қалған емес бі. Арсы жатқаны сілер анды қоқыңды еңің ечезер? О, я, я, онема бастып материалды ал бұп аның құрғыдып, аның кесіліп, аның қатабы Ванилига. Ну, сропчелар, нинче күнге ичезен инструмент, чатхан же, нинче күнге. Дикай үш күнге болыр? Чылға. Анан мен сропчем, ходи нема, пастахын санигы ба, ходи санигы. Идырға принцип юрд немас, но нема, мен жаңа хурготчем. Ишчил тасхара, анан немар кислеп, нема да, истинді. А хайди хорго чизер, сир киригилер парба анда хадигда, мда пушка партифилер же хорчан же, але без ного да арсурочев, хаженде пистан пилтер поселокте комбинат полгонда агас комбинада я, олимпиада га тимненчит кенде анде агастерде, алун же технологиян тимненер, от анде чухта за ул сангай алун же наука, күнде чухта за же, арсы сирдем анде ох наука. Кімес шастарын ачоқты керіңгір? Нема, анда жа нем, ол ұжа әділші производство. Производство ол ұпске нема чарабин же. Мен қаден талғам, ол жа бұрай материал нема, нема нам пушқына құрғында бұл, нема, біз нема ечепс, позы бұрай нема ечепс. Иди, құрғын, ұшта кем ол инструменттар ече, нема, позы құрғыд че,
Ну, по старый чипс. Ну, ул технология терабыз. Кельспинджи я и анда совсем не ма. Ул кельспинджи. Мен пишем пуститкан путирилдар. Ул диме, ну, улучшилар. Ам по мынанда тур производство гон бу по баянны даллыгы же. Я я. Хажит баянны гонгам. Ам баянны ичилер идих алынжы мастерлер ичилер. И улуга кайга ертхисчи я. Мине кисчи я. И ул ещё хайда маси илгән. И анары бу казах ширнага да чок теге по тирилер идих вот дамбра, ну писан хомс булчы я. Улар неме улар прай идих пулгынны неме мастер ичи же. Ускузы и чего тут дар каждый раз нам дих палче, анде не мем пазун сурам ханже он доллар дам пасти и кому доллара читре, вот кем хайда усидер. Стань нинде доллар готуче чаткан. Мы привезем она стерн сурик. А мы на гандак не вар читали, вот читхан на гара хата бог чохтига захчим не ма. Уландах уже встал не ма, ухалган, чондо халган, анан тузлунчилер багач траче, кем уйнепчилер. А андах не ма сизингем, даже к чегда уйнанар анан. А мин у экспедиции ондун чургам, позум читхан ал чургам где. И сропчеп ставал, чеп сказано, кем уйнан где, и не ма сропчеп. У сразу уйнепче не ма, у хайдах не ма, не чесил испарган, а че ул юр. Юру и на вам, yeah. Прямо уж вот стил. А нам ахель кирп нема, хулда же халче у нема. Ул гади... Сагазн да халче у нема. Я, вот ул салазн да халче у нема. Ул сагаз нема. И вот нема. Анда еще льда ул карагусов тогда был. Юр нема. Анда запись тарта был гам. И нема, она уже мен пельгам нема, что запись тарва. А ул нема ахель гапс и ул нема уйнап и кинос. Хайдапсхан. Кадышев там уйнана ул алмже нима технология. Алмже, алмже, ул чудан. Ул тюсу одну, ул дарк имес пасхали уйнапчилер. Ул дарк нима хлдарк имес пасхат. Вот, и нима хади чохчерга, ул читханнан уйнига, ул уй, югрын малага. И анан ул халдар. Вот именно, что ул хайдах бандах инструмент. О, а нема. И ул нема, пастан, пырла немас, ул нема читығылық, тоқсықылық. Я-я, аймақ пермен. Аймақ пасқа. Вот, мен нема да кенелді қығыр болғам. Мұның алында қырықшылдарды мұнда музыкальный школды тоғынғам Янгулов. Ата адым солғам. Ауыл уже ицелған нема аның болған тоқсықылық и оныка қылық жетқандар. Строй хоста кюльп нема, анда ходинега вот по основной баре мында пиреже тарттага, а андара нема улдар варела хоза ицелган хиллар, вот улханнах. Традиционно нема халце нема, а манда хоза еще нема. И был против, что читпен нема хиллар же анда андара варся, улханнах нема. Я манда кумыс Парызев, пустын, сыр жоқтазар, ибде бұсқа, иді болғазар. А мен бүчім Петр Яковлевич бұрып түсті лабораторий дірге сұрын жетқан, күстін жетқан пес анағыр сөйжет кет, иткеп санағыр сұрға аға айлендар бұзақ сақыс бұр. Лаборатория иді болдар ба, ондай болды бандық. Пісін мұнда тұқтан артық телефон. Изен әр? Хайдах источник тербар чатхан настраивать, читы струнналов. Ага. Представил, господин, хайди настройка вообще читы халах чатхана же. Андага инструкция парба, андага стезик парба хайда да. Стезик двух старых пар, статья парба хайди вол и читкан же. А нема да стоянов тахы гаргам нема. Анда нема, там икі, там үйс нема бар пазлық нема. Кем-то нема, терега, ол хылды основной тон адып, анын нема тузылынче, анын пастап тузылынче, основной тон табыл, анын нема. А прия нема, ну анда нумерация паре. Пастағы и хыл, так, пастағы икі үзінче хылдың, алыбы чүртінче хылдың. Нема баре. Ну тоже аймақ пасха нема. Ну,
Мельчем, что нема кемна Читхан Пазака Чургаб снимазара и Аргудаев тоже. А улста, то он пишет, да, Васхам, улста, мин нема у Читхана нема иди строить, нема тоже. Мин ангул нема пизинджагыл у Терца отдалте, мин она строить ладом. То за то Ахтензар Барче, то есть Нзер, а нам Аргудаев нема, хотя Аргудаев то пасхаб, сол нема, а она нема строит попсхан. Посом дейди. Посом дейна, я, а она меня уже, ну, она по словам, но уга нема. Чапсах, чапсах нема, сол строит точно, прям. А мында сурончалар сиздик тугузу парба сагар базарга ондай парба при статья ондайлар хайди силердин адалчы музыканттардын же хайди адалчы андык ондай парба сагар базарга хабар газета жок тиме неме мен методистик тугус басым неме бу неме музыкалдын школдым школа искусства неме да харындышы да мен палрапашым и анар мен неме нотлан хостер ғади неме настраивать болуға. Амығы тұсты зақшын пысын хомыс неме настраивать болушы солер рығы. Ну вот кем музыканттыр ғой анзы ой арық. Пшетелер ғой ана. А палыр көзі сарнышы неме де ры мажорды. Рыды сарнышы. Ол хомыс шетін жылады бар. И шетін жылаттан дөніш, ну, амчоқте андақтавы. И сарниган ой палырғы. Мен піс, вот, 5 жыл Мария Васильевна апарғыз. И палырғы ол неме ры мажорды мағыт. И анар мені сақсам, бәрі Сергей Трофим Шаныш өлбейін жа. Мен шаққынды палырғы үнітін сторойды рыды базығы. Аны екінші строй бұлар олар иде хомыс апарылыр, үйгірділер. Аны ұжы колледж, институт, ол палдардың өнері ұжы жамыз аттүсі, үшісті палдардан. Екінші строй бұлар ол солдері. Ицелғы екі строй. Хадин біз аны чарқы көріпсі? Неме, не, настрайт ұлыға аны хадегі. Амда күш жүрім хадин настрайт ұлғы. Хадегі. Ну, мен пүкілі бе тоқсы тақпықшылар, олар Насырайт өзінір неме құлықтың істіп. Нотылыр жоқ. Сергей Тарфимович тоз, ол зарқының ноты жоқ неме түші. Ну, вот, кем музыка үйгірмен жа, идек шайрыры. Ноты жоқ, аны керек, вот, ол тоқсы мұш, ол басылыр. Анды үйіні пайы жоқтан, үйіні үшетті қылық жатқаны, ол түрден жа сұрына баршы. Аның, ну, қадейгі, табырқ шоқтызы, шекінде сұрына октава настарап үші. Аның ол бірай құлықтың істі. Аның анды немі бәрі кварта квинті, аның пастағы сұрына, аның терці, вот, ну, вот, иде. Олар неманың етшелер? Мелодия ойдап? Мелодия, или мелодия істіп, я. Мелодия қостыр, нема. Пілістік, көріңір, пістен көрік жілер жа, қайдық, үгіредігілік, пүйсік пілістік іздер жа, көрі қайды сұрып сұқандар. Мен сілердің терминерді білбейін дәжім жа, олар сұрып берген кіздер сілердің чоқты жа, чақсы біл болған болар. Петр Яковлевич, че? Бірақ анар асқын ұқыл специалисті де бар. Мұнда сақшым өнімді әндік тоқыс басалы керек. Музыка грамматызы пілбеншіткін кізі оңар аны... Бұл сонда жүйірінде сайлы жазы болған жүй. Но аны пішелері болған қайжылардың бостарының оңдайының жазы жүйін жатқынырды. Ана Герулан Шилмарах бір строй етсалған. Аның прайзы тұзылыншы музыканттар. Саможуков, аның қызыл шының ұңдайының жазы қойдайын үші. Нәрі сақшы бұл үйінді сұрғылығын пішетіне зәне керек. Ебазы ғазетті сағарзы ол немелдерді жазы. Көгілді сақшыңызы, аның бірі бұндық ой, бұндық методичкі ұңдайының сағар сұқымызы бүйде ғазетті. Бұл сақшы меде шәрешік. Шәрешік, я. Петр Яковл біз сілерінің ғады сюжет еткепсі, ол сақысты толтырпылдар ба? Көріңір, Трофимович, Сергей Трофимович, бұзының анды мастерской бар болтыр жа. Біздің ғадында күстін үстейділген бір мастерской етіп, олық жа, бір дереге тұрқысы алып жа, прайыстырды анды чеп, анды идерге жа, чөптің ғадеді жа. Ол прайызуатысы опыр жетпіздер, я. Біздің андығы немен толпырыр ба,
Брикс хажинда шубах синаш и удост кюдрган стурдышыгын стурбстын сирде сонда хажинда болганамда бар посалын деп дейтилишлер ол ан азырбин жана ул токсту тастышлер а талтыш талтыш кылмы керек кызлар бар андык тузунда кооператив эткен синаш бар анын Токс, где Рахпашлован, Хазну Кузы Салагирхован, Нара, Поскузы Залагандар. Те, нам, Тозон, пожил, да, что все лах, и Минатанстра, Сергей Трофимович, там, Хайзамина, и говорит, постам, по Кюдиригле, там, сейчас Ирга. Все, кто сказал, Хайды, он идет, по Кирихте, где Кюдиригле. Ну, мин киберсахни, айлынық сахчым. Біздің көктерігілер, елігі қалтығыншылар дейділген Москвады, Ташкент, ну, аймақ басқа шелерді сысыр болғын тұсты. Че, аны шон албан, көңіне кірбен ұсқыстың ары, олар андымдылы шатқан. Кемінде болбан, чон болбан чон анды, ұлтұстандық мыс бая? Жоқ, мен сақшым, шон қажында тартылы жын көге, қажын пістің көктерігілер шеткін, де орнына келген басқа көктерігілер, шон олар да албалған, ойынып сықын. Домыр, мандарин, балалайк, гармошка, бұрай, шон ойынан, шон қажында көге тартылған. А пістің көктерігілер шеткін, де ұтандығын мәл сұрғыз барған. Аның саңын қасаныға ол көктерігілерді шоңын албыды. Аның кейбір жұртыс қайлын сұрғы болған атқылы бі. Кейбір ғостырыға де парым кемесірақтан. Ишін кізі тайғы да бар, тайғы сұлызын істіп. Көгіліш кіт нағыз тап алшы. Аның ебге алып, құрт жылғаны. Андық ұңдайлық. Хайди ішчің мұның алынды кізі көктерігіні. Ағыс бар пістің, мал бар. От мұне бұл көктерігді Хайзын Сергей Тұрмыш Хайдыңды. Хобырық бар мұне пістің. Бұл қомысқа 150 жыл болыр. Істізік үсткен аны. Ағыс бар Хайды болзы. Бұл мал аңтерізі атқылық, тартылық мұнды. Бірай жерді бар. Анағары олыңдайдың көктерігілер етсіғыз. Бұрыс шебірге жылы яп оғы? Илі. Илі жылы яп. Аның ол 9-11 жылды ол сақыз қостыры мұндық бөгіндір құсығыз. Істес көз қайды, қайды етілші ол керектір, аңдық бар болтыр аймақ басқа шондардың лабораториялар. Аның шәжін қосты болғыз. Ақ терің үрпіске ол шәжіні? Қосты болғыз аңдық неме... Шәжін қосты болғыз. Тіңізе, қандар зарылдар, я. Я, бұнды... Был еще лаборатория музыкальных инструментов. То есть он тут фольклорный ансамбль жаркет был. Мында анын по сейчас написан что 100 забарис. Анын культура за это он гос ансамбль говорит. Ам пингу кунда хазн за то хочешь. Лаборатория грега Хазны университетінде бүнгінде 900 қайдар қайда пісті қырғынды тоғынығы бұл институт искус азылғынды. Ол керектің өте көдір балдыз пістің көктерігілер үсті музыкальный школды, школы искус, колледжді, институт болғын, аймақ басқы клубтарды алырды бүде ойын ғылыпшылар. Өмелер толдыры, балыр ойын ұсықтылары қазы өріндіші. Мысал қышым, қажында сағыз бүде толшы, че олық бөге өнмандық оркестрді балы. Ол неме көзіпс шетпен барды. Шетпен барды. Анағары оңдай болғынды сағышым
шоха парга хайди пунимен тилд баллага алгад баллага жас. Тохтан арпесан узурдабс чересердун сурунчепс писарде за президент кюдер булгабс чон анамар сурабокче пске интервью берерга. Надо и прилечь ему пара хабисских, он пасха чел был тоже пара керек. Ихки да муж кандидат чел был. Вот пост хайдик по инструментаре парлар, он не был керек. Он так чон ойнеп челар, он как автор фольклор инструментаре пол халара керек. А но писем те ойна, он профессионали арах при пьесе ройне запися, он родан стройлер чипин галче. Стурнала рачит пингача, правильно утлен рандарка. А вот она налеп чахсе специфически нема парни за нема тембр звучания у инструментного чапс. А она кир был оркестр чахсе был рите. А то писнам кир тир оркестр до низа писахам под эчкин оркестр ахте адаран кирх. А анда хом сады кубизе. Ихтер сали ухлче, да хобр са ухлче. А чатхан совсем сали кубимис. А на рачим чатхана надо сали тоже нема. Сол правильно ему полган ойнарга. Истерия, пельбалдария сорвда. Вот чухте узарду. Тарханда стискенде бендер не мор, браган пистан хазн болган долу промунжилист барду азре. Анде стиз тохстанда халган пистан кюкиглер истилген полган ибрке шунар дебра пельген анде. Шаруай маганда таблган кюкире от стирчул му кюкири. Шаткан Айланзе, Яхван Сужгаш, тох старном беде Херзе, Тимир Депсте, Рахотсту беде, в руках промышленного дейна, где за Хайлдер, Тузлджан, Мсахшева, Нара, Пстен Полону, Хажинда, Рахотсту, да, Кильген, по Тимир Халла. Я, Бюнга Кунге, Кеутиригалер, ходит еще фольклор жизы, он да и нам халчи пин, он да профессиональный сурогл кюдерх пардон че. Я. Иди. Успердес песи. Я, я. Успердес. Пасха сурон спорже. Анна полдорбала го он да и борба вот сурончилер манде. Сыр оркестр да нарчок та зар кустан ситлче. Ам хайди Анна полдорбала га. Вот сурог ага тельче сам. Пес сахши он не тим дезер. Анда кумис пис хоза салза гирх. Алгада. Не мечет пинже. Ол хуза, но не мечтинде. Улог мастерской гир. Без каких лабораторий пройти не все сгаршусь за, но улог мастер хазна, просто хакаси гир ходит потребили гир айленс сурунс, чтобы сказать еще, анде ане сгаржусь, чтобы она база них была, Казахстан тенде. Олчун хади көдір болған, көктерегілерді. Олдың сұрғыларын тұғық болған, пен көксіздің қайды. Нейх базына ицықынлар көктерегілерді, шон алсықын, ойынып сықын. Ақша бар сықын. Иә. Че ан еді болырды, қайдыңда керді, пен көкінді капиталистар праз етіпшілер. Хазынының полызе керек иә. Итперерге инфраструктура түйтемін перерге. Ана иде шоқтыпшілер, экономистер. Иә. Сырге дек иә. Я вот не много сурологов. Университет там схвардус, без университет Кирегина, а я сучился. Че то, что схварда университет там схварда, она гармон так шо. Хью Кирегина там аж ухтан за. Ну, пистом фольклор, эмилер, ты кушай за нзе. Алта, писка за беди. Че псана Станохосус, оркестр, оркестр, ну, поздно он дае. Хомстан аж ухтан за. Пингунге он азыр аймах пасхом дейл хомстер беди көрт барган. Анз хайлирге, сарнирге, алый олонгой унирге, тере тарталық ағыстан екі үс халық лат. Лат чоқ керек. Неме, сілер чоқ деп тұрыңыр, шебе, а біз Евген Александр Сұрынып, бізден мұнда аймық пасқы қобырықтыр. Бізге көместе ойынап беріңір, аймық пасқы қобырықтыр, қайды олар естілчелер. А сілер ол чоқ тұзары дызыр. Сілер бізге көместе. Я. Бізден көрің пучазды үсеткін қобырық, я. Олан айлы. Тайғы да үсе не бұл. Тұқтанар, бізден сұрығы бар шебінде, көрік жылдың. Езенлер. Алло, Езенлер. Сұрық, айдың сұрық сұрыдың. Келдей тұм, мағыным, мінде бұл лаборатор жары жоқ партысын дегізден. Мені әскерімді жоқ құмсындар, қазында
Шор, але чор, мне полковник надо. Полган, полковник хажинда, хости, что с кончонер, что кончонер. Ким хазндага шон, олорга ситрбиргенер, по нема кюкирикде. 50 чего то я уже. Я мда, андрох. Я протестер. Я. Анда өт пин ойны жыңнар, алы бірекі өт ит ойны жыңнар. Мынды шоқ тегерлік сәрге тұрп емес, мынды олың ой сөретті тип схроматический сағын, анын бірәнем шәрір өнерге. Бұл оркестрға шәрір бә? Шәрір, шәрір. А мынды көрсіп салы басқарық еділік сілердің? Мынды көріңі, мынды я қадиді, а мынды қадиді. Ол қади үскін. Хайди от испорган иди идти. Идти. Я вот не. Потому что мы не идем ними. Че но не мы за по от. Уль был порше. То есть когда мы на то их ходим я порше. По я на Алтайле то их шорт сидер. От по уль был порше. Сунаше. А на это пьем кунге без айлнгас мне. Пластиктың қайзы немі келістірі сын мен же тұтылшы бек достың ұрақсы антигнестеріп көрсіз жоқтықтан ғар, біздің мұнды сұрық естіп алалар жаңын четірі жоқтызыпстыр Изенер Изенер, мен пазуқ сұқдыры чем пая шоғым ұзырдыр үшін сибдейтон мағбынның бұл лабораторидың ары шоқ паршытқынды жізді Сурогды минсакчим пиди тургуза керек. Пингу түсті Петр Ялш пазы Сергей Тарфимович келін жызы, по елбек түстің ұшшылар жызы. Олар пустарының, қылғының, пустарының, өмезінің тұқшылы көзінің жызы. Пингу түсті мен сандыр шаманы қадеті пустың республика қазыны сені не күйдері керек. И қадеті еде алын жымынды учреждение бы ходили организация подрумдержи ну лабораториям вот там кюрмер местное чем пиди вот она кюдер была шун прайп музыканты до кюгна ай вышкан кизлер до гурчилер до ходит ищи вал фюнет им одних семинарий стрбзига у лаборатории ибр сурны фюнет им турбуз и ходит у лорды на хостер у гранжилер на по баску стерны тимнет ходит ага у гурдержи ну ходит да кизил ходит ига пустын синда варшута стенжи а Ул не мена системно петрсологерк ам. А на иди пазамен са напшим по кювлык тери не чанга за пазух по сум денжа пулдар по лбас выходит. В общем, она выходит. Вот, андык. Сурых хайди сахчилер по усчилер по старые. Вот, Евгений Александрович хайди сахч. Андык не мекерек пачок. Вот, шупым дейну, сурум дейну. Пыльчистик, мене малдага челесер чохта зарапяк это рякуча. Успор бызын ол туғыз пистанже. Старов селер читпар бангар же. Кирик чогол, иди кизек югна чогол же. Шохты бери мене мене. Петр Гаш, мынан ғары, вот күстінмәрі отанын қайсағызы, алғыда бізде оркестр едіп жүрі. Оға жақсы сақыз. Оркестр керпісің қан жыл, жылға шағын
тувады уже, олардан национальный оркестр түсіліп бірген уже өнөшілер, все концерты уже келген үркүйіздігі, екі қатте келіп біргендер. Мен амылып идек болып бірген Казахстанды, нуға жоқ дейм. Я олардан шерлері көп, олар 17 миллион шет бардылар. Олардан арызынды 10 миллион жа қазақ іште. Шоуны. Анам менің барданы сұрып шілер. Сырын қақасын көп, қақасын шүрдіп шы. Мен түшім 8-10 мұңа шағын. Веде көмесіз көйдер жоқ шы. Анам олар түші сырмындығы шы, көк тегілерді артысы қызыр. Қажет шы, оларды қайлып шыдыр. Мен сақшын ұлып сұң, ұстарып сұң, қостырып. И қомыс сұң, бүде тоже пүн қомыс, на қомыс шоғыл, Петр Алексейкін. Я шы, албин алыптыр. Идих қомыс сұң, пүйіск, балыр оға өніп шы шапшын. Немеді менің шүргінді көргім көп фольклор өмелер едік. Фольклор өмелер 10 қызанды, 12 қызы өнішілер. Алынды, амы олар көзі дешетпенде. Аның олар сұқ шебіргі 5-30 қызы, олардың бір оркестр құрмазы, анды авто назары қызы өнішілер. И анды оркестрлер өнізі, отырыр сазы олардың анды бір немеді Алматыды. Алматыдылы икілі мінді государственный, қазынлық икі шоу-оркестр. Шоу-оркестр. И олар өнізі оға мұрсымлы естілші, күсші, бірінзі қажын автоның қызы өнізі. И дирижер едек күрші, қаде неме, дирижер тұлшы, тұқшы жи. Иди халынды фольклор, олар Совет Союз тұзынды анды оркестрлі етіп күндір. Ам олар башылыр аны соның фольклор өмелірігі айлінчілер. Бұлғын анды өн қазақтырың керігілері бұғын. Олар шоң оркестрді керіл бірген иди баян. Олар аны сырна едіп шылыр. Аның едек флейт өйініп шы, бісің флейтін орды мене қобырқ бар. Біз көргенді фольклор өн өмелердің баршы қосылшы немелер. Қызлар, артистер же, мен саған шам, бұл орты жол Эдебари. Эдебари, я. Басқа оркестр құсқы біздің фольклорға жақтан керек. Евгений Александрович ойынып ше, фольклорындың жа, че аны түдіп се оркестр, я. Анды ғындайын емес бе? Я, мен анды как солист ғындайын, жатқаны қайлып, иткіп, симфонист оркестрдің оға шапсық, қаны дейскінер, Москва дейскінер. Оданар, мен анды шалзан толтыршым жатқын қостыры. Алай бе кестінді оркестр ол автоның қызы отыршы. Симфонист оркестр. Дек үстінші заңы толдырыған. Олар білтіші кестінді мінді күс отыршы жи. Күс қаде шағызды кестінді жебеді саңшы. Азық жи екізі. Евгений Александрович, ұрық барғылықы қанады ойынан кезекті піске көміз ойынап еріңір. Күміз шатқан, біз бүйін ұстырдың ар жоқ, шатқанның өнен есті боларға сақыс барып бүйінші. Күміз бізге қақ беріңір. Қанында қойна неме, мен анды, мен алықтың мұқтың кезегін анды қайлам. Жа, білістік. Аға, оркестр керек. Қанада қойнан. Алыпты мұртын кезегін бізет көп. Анзы менің 6 минуты. Леанам қади оғыдай. Кезеклі көмісті, көмісті, я.
Хлар тартлык болгон багдын бие темир болгон бага улустырып чи тартылдык. Ойнан исхидин тургун сым турбойн до мен толгосук жар бир чайхыш. О хаджи неме жаксы ойнан. Анын кызы тарсын сон дол шахын ойнуп көргөм. Меген андырбан. Вот не скузе хаджи андырган хаджи. Я хаджи хаджи тадыр кейбиринде параметри. Ну, чатхан... Чайыр кезе чарып, чай чарып, кезе чарып. Я, нандырғын аға. Я. Пазух, айлын мызалар, үйін сұру көрік жынам. Сыныпта піштің ам пу чатханып ше, вот пу хобырық ше. Оркестрға келістіре илі керек бам. Алай, ол аймық инструменттерді піштің көгілер іпске келістіредір керек ба. Хайги мінді оларына біріктір болығы жа. Кемге? Біздің университеті музыкальный колледж неме бар оркестр студенттер сил парзы улуг саны болбор сибир газры студенттер парлыс то саны кызыл бар анда бул оркестр пар шарха саргын аны концертте бирге неме ойнушуна пар но стиза керек ещё аны неме Ну а у Лонгила Шох не мисс, но артисты, Гурида не мисс, это Парл, а нам это Хазна, он дай нас с Харвалла Сахс, чтобы не мисс, на Алланда Повода, Гасундас, оркестр, телевидение, вот он дай нам гейстрать. Я, Сергей Шох, теперь повторю, иди. Я, Сергей Пазох, Кюнь Чох, вот и полос, вот, сторону стоит полос, а это у дорога Кирик, па, Анна. Арса пистен сыргаде жоқты зар. Бір 15-те қылығы я, бір я, четі қылығы, екіде қылығы болған жа. Ол қайдың сенге чатқан үзеге керек? Ну, сақчым ол 14 чарир оркестрға түзілдіңдіға. Вот андық сақыз. Ну, қади дегі, ана идігі керек, и ана керек неме, аның түзілдіңдіға. Біз амда ол түршепс неме... Че волнда же вот амгат устала парлерма сахстар че ходианы и целерва же вот но има и да гирек. Сидер чипс четыре хожанда чохта биндизер че манде мандер гирек. Снапта сидердун кустеринг парба пус алнде мастерской ларинда удар и да баларга андарже сорнуста толдарга. Але Петр Яковлевич чили чохта что ханчили прижерге чил прай устарна чипче толдырғы керек па, одыр-дюдір үйгіріндігі керек па мұнда. Хайдығы сақстыр, хайдығы оңдайдың біз анет болып се. Базы хайдығы бірзәрін жа, регион сенінді жа, хайдығы политика парлығы керек жа, хайдығы күсті кетілі керек бұзәрін жа, мұны толдыр болыр жа. Кем нәндір болыр аға? Че бұз ұрған андыр алынды біздің сұрық. Изен әр? Изен әр? Валентин Ильич Наршаның.
Прайзна улуғыласынан айланчам. Тоқыстарыңар түзімдік болсын. Ұстарыңар келіп одырзын. Менің сүрем ұстарға. Музыка школадағы өгірінжілер. Еже бабалар, сұшалар. Менде түші чатқан қомыз. Қобырық. Алқыс болзын. Алқыс болзын. Мында чоқ тазыр бұстары. Сілердің тоқыстамы тоқтапырыр қажын кізілер албызы. А мында күні сұрыпшылыр. Кізілер Аллағы ашандығы кемделер, че ненже тұршы. Алқ боларылар болар ана. Мен қаджи тоқысым. Кізінің чоқ сұралы керек. Арсы кізінің базы мындырмы чоқ тез ақшым. Тоғызон бір шылыр бастылығынды алғызым шедіріз ақшым шынуға. Қаттық шылырды ол, қажын просетік болғанды. Еже абылыр баларын, көктелегілерін ал, үйгірдігі сұқындыр. Ал бір, бүде, ол полызық шоқ болғымыз, біз бүде көдір болшысымыз ақшы міне өнінді шон полыс берген бізді бүде көктелегілерін көді болады. Көктелегілерді сатып семіз. Парс, парше ағасалығы, лак, клейлер алығы, ол күміс артысып қалысыға. Шоқыз балы керек, мен кемнің де қойыды бар, нөйнімі бар бәде, ол немі праймынды, психорты шұқтыны жоқ ол, кемнің де ақшызы, сейтік, шамтықте ақшының, то есть, шоқыз балы керек. Мұнда алдағыларды шоқ, ұртесілер шоқ күдірдір, праздының нәтірек ақшы жоқ ол керек. Ашсы мал бар, я түчілер, сүт асама бар, басқа да отып. От аны күдір балыр үшін бұл көктерілерін сейін андық неме итшеп, шоныға нек болған. Білдістік, шон алғын аны сілер керек болғызды. Ненже түші жатқан сәрдім? Пілгімен оға керек. Біз күтеп сүшарков айдар болғанар, олардың күйіні мандығы ақша. Я менің правил расценкалар бар, сақшы мен бүйісті немес. Но білігі қайдары, дема, лайба балы, немеді школды үрінчелі, онаға алы болығы, чтоб семьяда болғын де. Аймақ басқа менің читығылық барлар, нема, ну, и письмоңның сәтчем, и читымоңның, ну, қайда керек, от ана... Идек, чоқтызы болығы керек. Чоқтызы болығы, я, нема, қайдары, нема, асипалы, нема, өрінче, ұжатында, тоқсықылық керек. Сілердің анды оқы, олың башық байлардың идек ба? Мен декшен, ол маға арлық арқыз әтті. Сіз аңдар беру жүрсіз. Ну, анды, я, ол нема... Біз күтес олың байлар, олар байлар ақша сүреге керектің. Евгений Александровичқа, я, айығы жоқ. Құл керек, я. Ауыл мәге, мұнда күйіспеді, мұнда жатқан, неме, пірлі жатқан емес, мұнда бір, а мұнда сінде екінде жатқан бір. Екі қадығылығы жатқан. Екі қадығылығы. Анары, базы екі жатқанын тұршы жатты. Білістік. Қаты бұқ, талықты бұзар сірге, біз ұрық барға жатқанның бүдізі жек өтсілерді көміз чарт беріңір. Қайды сілер кізе жатқан ешезір? Сілер кіздердің көріп бі? Кізегі кейлізір жатқан ешезір бі? Мұнда Петр Якшоқтыды прайзын ғалы жатқан кейліспен жеттірі, я. От қайды сілер біліктіп жезір? От жатқан арын көз беріңір базы. Сілердің ұз кізінің же, пустарының қолында жатқан қайды сілші? Бізге көз беріңір, идек. Ойнабызды қойды, қайды? Я, көміз ойнабызды қойды, жоқты беріңір, қайды. От сілер, мен алдағы кізі келдім, ортағы кізі келдім, мегі жатқан керек. Я, бұ, оны қығылық жатқан. Я. Бұ, оны қығылық. Екі зарының елдік. Не, манды он бір қыл. Анар ол дұғатың арлық тұр бұрыр. Ну, ол нема, кем ұш профессионалын ойындып шы. От Евгений Александрович қамандық нема. А бұл жыңлі қызығы нема, читығылық жарып шы. Еді зақ шы. Бізге көмесілі қақ беріңір. Сілердің ұз кізінің қайды. Thank you.
Алхызбызы, Сергей Трофимович. Біз там тұзып сағырын күлжі қалбейін да бар. Анағары қайпыре салтырлар едіп жерлер тұзып зарылды. Біз там чатқын көк еріп, қақас жоңның таңмызы пұлқалар ба? Где поставлюсь артистом? Я, мен мұнды книжка ақым, от там, Қазақстанды, мне ортамық школады, үйгірдігі музыка, ұрықтан апарығы, бес классығы, мне сығаршылықтыр, мұнды жатқын ары басып бірген. Мәнді үшер, олар 15 жылды, бұл бұрай олғыныр, Қазақстанды олар қанжы миллион, 10 миллион азыр, олар балар от үйгірділер. Мұнды, ну, скрипка, набыра мастер, ну, мұны жатқын ары мұнды бар Чатхан үйгіреншелер олар, я? Бістің чатхан үйгіреншелер? Чоқ олар, я, мұнды басырын, ол хакасионы чатханы қалғын, и мұнды олар пілерді балдар ол чатханы ары. Сергей Трофимович, халпар ұрба бістің тағымып сүшілі? Қайды сақы чездар? Я, ота, ол чатхан, ол тағымай үлтсе мен сақы чем. Олы бістің, чонда ол немі қалғын, сақы чем болдар дейді. Алқыс болзын. Петр Яковлевич, қысты жақтелі қалпары, я? Неме, өнді кейбірді істесім. Кейбір